Bu qadın bütün ömürini milliy areketimizge, halqımızğa, halqımızğa hızmet içün berdi. Onıñ içün biz, ne de olsa, bizim milliy areketimizniñ veteranlarından birlikte öyle qararğa keldik ve, bilesiz, bir qaç vaqıt evel Abide qoyuldı onıñ baştaş, baştaş qoydı mezarlığına, sağ olsunlar iş adamları bizge qol tutqanların. Ve bugün mına dua merasimi, çünki tamam bu künleri dört yıl evel işte rametli oldı Zampira hanım. O, ömürini terk etken soñ, keçingen soñ, onıñ yoqluğı birden çoq sezildi. O da öyle rastkeldi ki, tamam mına bu Qırımğa bir böyle afatlı künler tüşken vaqıtta, biz eminmiz ki, eger de o sağ-selâmet olsa edi, o biznen beraber olur edi ve o özüniñ küreşini devam eter edi. Ve evelki kibi de em yaş nesil içün, em özüniñ aqranları içün de nümüneli, öyle bir çoq örnek belgen, bergen insan olur edi. E, Zemfir ablayı yaşlığımdan biliydim, qaç yıllar, ana endi dört yıl oldı, bizim aramızdan kitti. Yazıq ki, böyle cesür Milliy areketçi adamlar keteyler bizden. Yaşlar körip, ebet, ürmet ürmet eteler episi. Ana, Sudaq rayonından keldim, selâm ettiler episi.